Chwng oro just 5:30 simi bachamani. 5:30 thek bachamani. 5:30. Bahai borok rok tabuk? Tabuk jora tei to hajar kasa kasi. Borok rok kunu mane kosto rok hai ba? Kosto. Mariya abo hai rok. Amo hai kwrwi nukya kho tabuk sak jora. Misil rok bahai? Misil boni sini oro 7ta arombo wngna kho. 7:20 ni simi start wngo. 7:20 ni theke. Bo jaga mo? Omo Amtoli Golagati, Bishnagundar sub zonal center o. Kunu problem kwrwi na? Problem kwrwi tabuk sak jora.